Ah, Enora, o klask ac'hanoc'h e oan. Chut, selaou ran. Ba, petra selaouit? Piv zo e komz? Chut. Awena ha Klervi zo e komz asambles. Selaou. Komz a reont eus un uriataer. Un uriataer? Peseurt uriataer? Ba, ouian ket, 'vije klevet netra. Losk. War a rank ur ret dezhe tapout an uriataer a-benn lenn ur pennad sekred. Ur pennad sekred? Dedennus an dra-se. Soñj a rez d'ar memes tra eveldon? Da'm soñj ya. Selaou. Mais peseurt uriataer c'hellfe bout? N'on ket. Awena zo e komz e alamaneg. E alamaneg? Ba ya, lâret he deus un dra evel Internationaler Wissenschaft, ouian ket mui petra. Ah, Internationaler Wissenschaft beim Bleuber der Schulen? Ya, un dra mod-se, ya. Ur c'henskrivadeg eo. Ur c'helenner war ar skiantoù a oa bet n'ouzon ket pegoulz. Ar bloaz tremenet, mañ, soñj 'm eus. Ya, gounezet en doa ar priz. Mais ya, un uriataer en doa gounezet. Un uriataer? Un uriataer. Dam d'ar sal fizik. Mat eo, digor er sal. Emañ e da'm soñj. Ya. Tapout a ran paellañ. Ya. Buan, buan, mañ tapet amañ gant an uriataer-sen e yelo fall an traoù ganeomp. Ya, sur eo. Arabat e vefe gouiet gant ar re all e oa ganeomp. Pelec'h vo lakaet? N'ouzon ket. Sell, n'eus james son ebet amañ. Ya, pelec'h vo lakaet? Dindan an teurel kartoñ-se? Pa, re zo deuet da gaout. Klaskomp ul lec'h all. Ha ma vefe lakaet 'barzh ar valenn-se? Ya, ur soñj vat eo. Achu buan. Deiz de benn a lakaat anv da gompren peogwir c'hoant da vont er fest-noz gantañ. Oh, pegen pegus ha torr-penn eo ma Kredañ a ra emañ pitchet ma c'halon gantañ. Neuze 'm eus kaset ur gemennadenn dezhañ war Skype met komprenet 'neus ar c'hontrol neuze. Ma faota rean lâret dezhañ. Ret-tein e lesan d'ar Skype hag ur rin war-dro. Ver ket c'hwi e klask monet e darempred gantañ? Sapre logodennet. Ah, me pas. Tamm ar beut. Ah, mais amañ eo Ur c'helenner skiantel zo o klask ar rouler. Un darn eus levret uriataer e zoug. Muiañ, un hini en deus gouniet er genstrivadeg etrevoadel ur skianteù er skolioù. Internationaler Wissenschaft Wettbewerb der Schulen. Ne ran ket van, me n'eo ket me zo kaoz. Allez, dam memestra, mod arall e vimp dalc'het. Ur war. Komprenet ho peus ar labour war ar c'harioù-tip-se? Mais cheret out bet kalz ganin labourat? Ur paotr prest da sikour. Pechu mei selaou ar c'helenner. Arwena, ur gudenn zo. Meus-kenañ e labour 'm eus ober. Mais get piv peus venant petra da en arouesenn? Arasour n'eus kaset an tuchant ha ne gomprenan ket an arouesenn. D'ho soñj eo ya. Erfolg. Wichtig scheint mir zu sein, dass man in einer bipolaren Familienkonstellation äh, in den ruhigen Zeiten, in denen alle gut verhandlungsfähig sind, äh, Regeln festlegt, wie im Krisenfall zu verfahren ist, zum Beispiel auch in der Kommunikation mit äh, Kindern. Aber da haben wir ja eine Expertin aus eigener Erfahrung äh, äh, hier im Studio. Ja. Also das, das Problem gibt es, ist, ist wirklich weit, weit verbreitet. Frau Neumann, ich danke Ihnen für den Anruf. Das war die, Studio, Studio, äh, die, die Sprechstunde zum Thema bipolare Erkrankungen. Ah, Brewen Ya, petra zo? Piv oc'h-c'hwi? Ne anavezet ket Nann. Met je, Loeiza. Hag an vakañsiad deus Rezol deus Rezol. Ne me chegrai kampebet. Mais ja, Pierre Lezo. Ne welan tuet. Mais ja, un darvoud. Mais peseurt darvoud? Mais ja, Brewen, un darvoud oa bet. Tietuit! Mais Brewen! Pas tietuit! Va Klervi. Cherochuno. Gwelet a reomp puer. N'eo ket mui posupl deoc'h mont war gil. Lâret ver. Gwelet a ran tout. Tout. Lâret ver. Gwelet a reomp puer. Lâret ver. A soñj 'peus pa oer bihan ? Petra vo graet hiziv deomp bet ar poull? Er sine oamp bitue ha nul Ya, n'oa ket gwall vrav hag ar penn oa re a dud. Ar gont zo ganeoc'h? N'oa ket bet, ne ket manet da vezañ ar staliad. Salut Marianne, bon entre Pa, n'yan ket petra gober. Dame de Van Eyck en une mor. Ah, setu amañ ur soñj vat. Bon, le cheval, per an otoioù. Met troet ar deus zo, ne transférer des corps de ber. Transférer des corps. Sur on n'ar coupable de zigorur ar gant hep alcool. Un dra nevez c'hoar. Bobo get oran me voan des iskotan. Koustele, date. Eh, chomit atav, je suis adav. Je suis a ben tout le bar. Rot chebi, rien comme devant den tout bar. Ouah, c'est ton une auto. Alfred. Ah, setu. Oh, el bar James Bond. Al c'hwad mez mat eus gouiet digor ar arv, ha gouiet ur balizenn. O adkavet em eus. A-gauche d'or e tremenet. Ja, je t'appelais, quel est l'évêque de Baptiste Ah, mais là, Penaos peus ganet un taol E un emren da petra eo? Ya, gouiet a ran. Setu perak emañ ar servijer turi Keranoler. Me lakaet ho peus ho puez en arvar? Mais gouiet a ran. E petra emañ gober bremañ? Emañ ar servijer turi ar meuler. Oh, ya, evit ar mont Kenavo. Kenavo. Gouiet a ran piv 'neus lâret da dad deiz da zeger an teir dirak ar bignourez. Mais c'est sûr, maman, je serais doit deger an teir dirak ar bignourez. Marveu! Date, je me dis rose. Gant chet ur per ur c'helehe. Arru m'avait gouiet diod ur real emañ bremañ. Didrouz, klevet meus un dra bennak! Rotchebi, ne vem chet a peur! Petra rez ober amañ? Mais serrez ho peg! Met ket ober trouz! Mais mat eo! Petra eo ober amañ e-kreiz an noz? Ne sell ket doc'hoc'h, navi. Ba lâret tailh, met e c'halvan ur c'hasour. Met gast ur babad shoot! Mat eo, fiziañs 'm eus ennañ. Sur out. Oh ya ya, deuit ganeomp, allez. Yeah! Fiskal eo en kaout amañ bemnoz. Ya, evit-se ne vin ket tapet divutinañ. Ur rutin an dra-se goude. Gortoz! Petra an afer-se? Petra an afer-se? C'est vite Un uriataer eo. Ya. Petra amañ? N'eo ket posupl! Petra zo? An urzhiataer zo bet laeret. Kani ar c'helenner ar skiantel. Ya, da'm soñj. A-benn ar fin n'omp ket gant ar re nemetañ hag ya amañ. Ne soñj plus deus laeret an urzhiataer-mañ. N'ouzon ket. N'eus ket an afer-se. Diwlit! Mat eo, da'm soñj eus Denis. Chut, gortoz. Rabat doun bout tapet amañ. Ya, deomp. Deomp tud bihan. Didrouz. Demat Kelly. Demat Margot, un dra de lâret din? Ya, un dra bouezus. Ado deus lâret din en doa ket c'hoant da vont d'ar fest-noz ganeoc'h. Ha lâret eo deus ivez ne gare ket ac'hanout. N'eo ket d'or d'ober àr-dro ma aferioù karantez. Mais c'hoant 'm eus sikour ganeoc'h, e servij da chom ganti. Oc'hpenn he deus dija un amourouz. Sur oc'h, Margot? Ya, digarez evidout. Petra ya oc'h ober amañ? Netra, tchetchuit. Mais ne ya ket mat, mais ur gudenn zo ganit. Gwir, ne ya ket mat. Tchatchuit, ne oan ket perak em eus ho karet. Mais n'eus forzh petra, mais mont a ra. N'em eus morse karet ac'hanout. Deus Margot, mont a ran kuit. Pa. Mais Margot, mais... Aia, kalaver petra, komprenet 'm eus. N'eus forzh petra. Deuet ganin bremañ. Oh, trugarez Margot. Petra oc'h ober? Petra eo Harry? Nawi, petra 'vat amañ? Karget oc'h bet hag un afer. Hag hi oc'h Harry? Azer petra gouzout? Ranket 'vez bout bout marv hag istranañ oc'h. N'ur gas liherañ 'vet he lakaat da vout ancheniet. Mat, mat, ar c'hoar vo graet. Ar c'hoar vo lâret, gorteit. Trawalc'h 'm eus gorteit. Groeit ho labour. Tchano. Ya, ya E cerveau est petit, ya Ya Digor eo leuriañ pajenn hanter-kant. Stuzul vo dasparzh ur c'hromozomao e-pad rannadur ur gelenn.